Cha-ong ho. Tucha nu, tucha lin nu, tucha neo nu. Fel mong mong ve. A be nu, fel mong mong tu chu hi. Thao ro, thao ro ta a be nu yo. A be nu thao ro ta. Hei, tuni tucha ho. Pa Paochun anu. Long chunga tucha ho ahiuvin. As, tui di chule pu nanga chu. Hon hon jao hila. Jao e, jao e. Chu hei, tuni. Vlogger ka nei sunsun. YouTuber ka hepi sunsun ama to. Hiche hi Sangaikot khopi sunga dinga in 180 Youth Club President pa hi, Youth Club President pa. Lekha them tah hi nungah ho kivet uvo. Amel jong hoi nalai hi. Nou chet chet jing. Ku chet hi. Bu nei jong hana hana. Ma hi. Lekha them tah hi. Sunga dinga in 180 val in tin khanglai jong 200 hisap. Chule hi Youth Club lamkai luboh khat ahin, papi um lheh in phal mong mong in. Tua hi lhan langa ho thu apeh a. Lhan langa kitol ahitan, ama hin chule hi mi vetsui kit e. Kup me hona pang ni. Sama, haneo, haneo. Haneo, haneo. Pakai lhun ate. JNV chapang pa hi. Mister Pakai. Bu ne rim lou ta mo. Bu ne rim lou ta. Hat mo mo. Mian sa bang ngoi, ngoi di. Piang. Chiam. Tina mo lamkai ho. Tua hi Sangaikot vangkho sunga Youth Club. Lamkai jingin an neh pet na hi. Mo e. Gollhang ngen hi. Tuni kin hi mo jala hi damsel a kichai hin. Hani o, hani o. Tui nam bala. Lun tui nam. Ai, mipi hon. Insung mite he, insung mite bani pha. Ipi, chai nunga. le be ho toh. Insung mite dingin an kong so khom ding. Vela chu so. Nilhum ngailou Zion khopi, ngaiyin kamau kakap sun nitin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong umna chu gam a chun. Ka ngai tate, ka ngai tate. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin, ahoina sei jou lou gam chu. Thisan in ahong tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chun tei ding ahi. Ka ngai tate. Ka ngai tate. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna ding.